آمين. الحمد لله رب العالمين. Yiwen d tis Ṛebbi. Ɛeddi cced Ṛebbi. Tusa-d lxamis. Tusa-d lkababis. Tusa-d ass n iḥrez Ṛebbi. Tusa-d lbit Ṛebbi. Tusa-d bla fi incallah. Ɛeddi incallah ma tasa-tkiḍ. Ay hay incallah. Ay ṭerq Ṛebbi yesra. Baraka lmudda la siya. La Ccix Muḥemmed Ccix Ben Ṣaleḥ. آمين. الحمد لله. Kra n win yettɛawan, ad t-iɛawen Ṛebbi. آمين إن شاء الله. آمين إن شاء الله. آمين إن شاء الله. إن شاء الله. آمين. آمين إن شاء الله. آمين إن شاء الله. آمين. آمين. آمين إن شاء الله. آمين. الحمد لله رب العالمين. Imuḍan. Ad tbur aḥlal, ad tbur lxir, ad tbur ccifa, sser n leḥbab lawliya, sidna Ccix Fadil, d ass amezwaru n ccfa, d ass aneggaru n ccedda, ḥlan wussan, ḥlan yiɣsan, ḥlan idisan, baraka ṭuman lisan, ala ccedda truḥ, ala ccedda truḥ, ala ccedda truḥ, ala ccedda truḥ, truḥ ccedda, tgad talwit, baraka yesɛu talwit, baraka yesɛu min lɣit. الحمد لله رب العالمين. Ad ucrif. Uxxam aqal, axxam aqal, yezmer lxir, incallah. Incallah. Ṛebbi ḥasanat, asmaḥ Ṛebbi ssiyiat, ula ma iɣab la yasud ɣabara, ula ma iɣab la yasud ɣabara, i uxxam-is i d-ixdem lehna, ixdem lqama n ṛṛay, ass Ṛebbi mṭawan, Ṛebbi k-iɛawen-asen, ar wass n yawmi ṭayyib, Sidi Ṛebbi, yawmi ṭayyib, tmart, incallah. Tmussni ɣef tmart, incallah. Tɛak Ṛebbi lisan, Sidi Ṛebbi, aǧmi ddin lkamal, aǧmi lkamal. آمين. الحمد لله رب العالمين. Lḥaǧ Muḥend Saɛdi, kan Ṛebbi lxir fi lxir. Baraka rizqik, baraka lqudumik, aǧmi ddin lkamel, lḥiǧ lkamel, ccix ad tɛud hadiya mečči lxṭiya, yeḥfeḍ Ṛebbi dderya, kima ɛbuk di tasa, ad iqqen Ṛebbi d yifusan, ad xedmen ad ferḥen, u yerna bac s lqella, ad yeǧǧa Ṛebbi, incallah, ad tmas tigni, u kifus n yessaweḍ ara, u ḥdiqus n yessaweḍ ara, ad yeǧǧa Ṛebbi mi xulaf n zzan, ad yeǧǧa Saɛd Mezwar, incallah, ad yeǧǧa Ṛebbi lxir, incallah, ad yeǧǧa Ṛebbi lxir, incallah, ad yeǧǧa Ṛebbi lxir. Si Subi, lehdiya lxir, lehdiya, incallah. Jab lbaraka, tina yecfa, tina yelfan. Si Subi, lehdiya lxir. Baraka rizq-nsen, baraka lqudum-nsen, ad xedmen ad ferḥen, u yerna bac s lqella, u yerna bac s lxir fell-as, incallah. Ad yeǧǧa Ṛebbi, incallah, ad tbir Lkaɛba. Baraka n yirden, i Sidi Yirden, baraka n Lɛazizen, ahli akṣar bi lisan, jab ddin lkamel, lɛaziz lkamel, ki ḥafḍ Ṛebbi dderya, kima ɛbuk di tasa, yeǧǧa Ṛebbi, incallah, mi xulaf n zzan, am yecfa taxuḍ, am ikkud asen ṛṛeḥma, ulac wa ixezzren ar wayeḍ, am ilmal am irǧal, incallah. Amin. Ad uɣalem ad taddart s ttbila, di sin Ṛebbi lxawa, ad ifk Ṛebbi lmumnin, ad ifk Ṛebbi iseɛdiyen, ad ifk Ṛebbi sṭer, ad ifk Ṛebbi jebbar, ad ifk Ṛebbi sbdatili, ad ihdem udermis, incallah, ad ifk Ṛebbi lxir ad teṭṭu, incallah, ad tinǧum akk, incallah. Kma ccix wala nifaq, kma Ṛebbi dawsu, kma Ṛebbi ṛṛisu, kma zgan isalmi ɣer Ṛebbi, incallah. Ad ifk Ṛebbi ad ifk Ṛebbi incallah. Wi ccix wala di lway, incallah. Ad yeǧǧa Ṛebbi, incallah, mi xulaf n zzan, ad yeǧǧa Saɛd Mezwar, mi gum tadala la yeddu yid-s, wi mi ɛedda ssuq, ad nsewweq yid-s, kwi ṣabi ddunit laxert, incallah, ikad iqed snat ad nsewweq d lmerk, qed sbi bwas, Ṛebbi qed safla u kullec, incallah, ḥarba kan tawdi taddart ixxamen-nwen, kima Ṛebbi dawsu, kima Ṛebbi ṛṛisu, kwi zgan, kwi zgan, mi sami ɣer Ṛebbi, incallah, ad ǧeɛleɣ tamda, ad Ṛebbi ad lxir, baraka l-awliya, baraka maskin fḍulna Sidi Ṛebbi, ṣabi ddunit laxert, incallah. آمين. الحمد لله، خلي حد يسأل. يبع، خلي حد يسأل، جيب السبب مقبولة. شيء يعني، ولا يسأل، شيء، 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 البلاء. يقول لا وسع، مصرح، بارك رزقي، بارك قدم. طبعا، فتي بدون رحلة. سيدنا سي فضي، أنا حسبي الله تدوى. سيدنا سؤال، بس مش ولا شيء. لا يسأل البلاء، بارك الله البلاء والبدلاء. كيف تروح الشدة؟ والتلويث، بارك يسر التلويث. يعني، يسر من الغيث. يبقى إن شاء الله، وسد، وسد، وسد الوكيلة. حلال يغسل، حلال موسى، حلال عيسى، البركة بما نسى. آمين. الحمد لله رب العالمين. أنا أسمع. صوبي له ديال الخير، ديال الله إن شاء الله. زيد له ديال الخير راسك. تبارك سوالي إن شاء الله. يسر ربي، يسبح ربي. نانا بك خمس، يحفظ ربي الدنيا. ما كنتش تنسى. هاد خدمنا فرحان. ولي يكسب على الشيخ ولا نفهم. يسمى بالخوانسن. يا ربي إن شاء الله، أنت أتدوك الخوا. اللي تيكون الراي، أتدوك التكمات إن شاء الله. تبارك تبارك سوالي إن شاء الله. يسر ربي الدنيا الآخر. شيخ يسوي له ديال الخير، له ديال النور. أتخدم لا تصرح إن شاء الله. حرب كتصور ما إن شاء الله. كما ربي داوسو، كما ربي راسو. كيسكر بالسلامين غير إن شاء الله. يديك زلمك تحمل. الحمد لله رب العالمين. أنا. Igad immuten akk jamiɛ, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad fell-asen yesmeḥ Rebbi. Lmumnin akken ma llan. Incallah, di qrib n Rasul صلى الله عليه وسلم. Ad ur ttɛassaben, ur ttɛaqaben ara. La tamsalt n dunya. Ad iqabel Rebbi s lmalaykat n ṛṛeḥma. Ad iqabel s ṛṛuḥ ṣṣuru. Ula ma ɣab lehna-nsen ur tɣab ara. Ula ma ɣab lbaraka-nsen ur tɣab ara. Ad sen-iwfeq Rebbi lḥasana. Ad sen-imḥu Rebbi sseyyi'at. Ad yessewseɛ Rebbi fell-asen. Yessewseɛ fell-asen. Ad naweḍ. Ad yeǧǧ Rebbi, incallah, aẓekka-nsen روضة من رياض الجنة. Rebbi lɛiqab uẓekka, Rebbi lɛadab n ǧahennam, incallah. Ad nezger Rebbi ssamin ɣamin, wa nezger Rebbi tqendyar ssbeɛ. Amin. Alḥemdulillah, Ccix Ferḥat yefka-d wara kan, Rebbi lxir ɣef lxir. Wa d mazal ɣef lxir, incallah. Cwiḥ ma k-yezin Rebbi lxawa, di qmar berra, ad yesɛu Rebbi ssa, di baba lɣufran, incallah. Kul ya Rebbi ṭṭut mɣarfen, incallah. Kul ya Rebbi dawsu, kul ya Rebbi dawsu. Ad txedmeḍ, ad tferḥeḍ, incallah. Barek rizqi, barek lqudmi. Ccin, ad tferḥeḍ lehdiya, mačči lextiya, di mezgi, mačči di lebgi. Amin.